Adorar al Señor, ¿verdad? Aleluya, gloria sea su nombre. Nos ponemos sobre nuestros pies. Amados hermanos, este es el segundo culto de aniversario. Bendito sea el nombre de Jesús. Le damos toda la honra y la gloria a nuestro Señor. Y le damos gracias al Señor por el privilegio tan grande que le ha dado nuestro pastor José Noé Carvajal de llegar a un año más, 31 años de ministerio como pastor. Bendito sea Dios. Y a cada uno de los líderes, a cada uno, ¿verdad? Bendito sea el Señor, que siempre están, ¿verdad? Orando y trabajando en la obra del Señor. Nuestra hermana Estelita, bendito sea el nombre de Jesús. Es algo increíble todas las cosas que pasan, pero la palabra de Dios es fiel. Y el Espíritu de Dios, cuando está en el corazón de nosotros, nos hace hacer cosas, ¿verdad? Bendito sea el nombre maravilloso de Jesús. Él es grande, amados hermanos, así que estamos gozosos. ¿Cuántos están gozosos? Gozosos, ¿verdad? Bendito sea Dios. Así que vamos a leer, vamos a abrir nuestras Biblias y vamos a leer el capítulo 23 de los Salmos. Bendito sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Alguien más de nuestros hermanos tenía el privilegio de abrir el servicio, pero parece que no vinieron a tiempo. Bendito Dios. Pero gloria a Dios, bendito sea el nombre de Jesús. La palabra de Él es fiel, la palabra de Él es verdadera. Así que nos gozamos en su palabra. Anoche tuvimos un culto tan lindo, maravilloso. Bendito sea el nombre de Jesús. Nos gozamos grandemente y estamos seguros que hoy nos vamos a volver a gozar. ¿Cuántos vinieron a darle honra y gloria a Dios? A darle adoración, porque Él es digno, bendito sea su nombre. Así que vamos a leer la palabra en el nombre del Padre, del Hijo y de su Santo Espíritu. Y dice la palabra de Dios. Vamos a leer antifonalmente, aunque solamente son 6 versículos. Jehová es mi pastor, nada me faltará. En lugares de delicados pastos me hará descansar. Junto a aguas de reposo me pastoreará. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo, y tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Y el 6 dice así, todos: ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. Bendito sea el Señor. Oh, le damos toda la gloria a Dios, amados hermanos, porque nos ha dado ese gran privilegio. Así que ustedes estando aquí, vamos a adorar a Dios. Abramos nuestros labios, usemos nuestras manos, usemos nuestros pies, porque todo nuestro ser se ha consagrado para Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Así que aquí está abierto el altar, amados hermanos. Vamos a gozarnos en esta palabra maravillosa, en la presencia de nuestro Dios, porque Él vive y reina de los siglos por todos los siglos. Padre celestial, Padre amado, en el nombre poderoso de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo, le damos toda honra y toda gloria y toda alabanza, Padre, porque no hay nadie como usted, papá. Oh, gracias, Señor, por el privilegio tan grande, Padre bendito, que usted nos da de vivir primeramente, de ver, Padre bendito, Dios mío, la luz del día, un día más, Padre, y venir a este lugar, Padre, para decirle que le amamos, que le necesitamos, y que sin usted, Padre, no somos nada. Reconocemos, Dios mío, nuestra dependencia en usted. Señor bendito, gracias por el aire que usted nos da. Gracias, Dios mío, por la luz del sol. Gracias, Señor, por el techo, Padre. Gracias, Dios mío, por los alimentos, Padre, que no nos han faltado hasta el día de hoy. Gracias, Señor, por nuestras familias, Padre. Le damos gloria y honra. Reconocemos que usted hizo los cielos y la tierra, el sol, el mar y las estrellas, y todas las cosas, Padre, las hizo para su gloria, porque usted es Rey en el cielo, en la tierra y debajo de la tierra. Su palabra, Dios mío, construyó todas las cosas y son para su gloria, dice su santa palabra. Gracias, Señor, en esta hora, Padre bendito, nos acercamos al trono de la gracia, Señor. Todos nosotros los que hemos venido, Dios mío, a este lugar para decirle, Padre bendito, que le necesitamos, Dios mío, y que le alabamos y que le
glorificamos y que le exaltamos, Padre, en esta hora, y que le glorificamos, Padre bendito. Sabemos, Dios mío, que no hay otro Dios como usted. Gracias, Señor bendito, porque usted ha puesto vallado alrededor nuestro, porque usted, Dios mío, pelea nuestras batallas, porque no hay otro Dios, Padre, que haga lo que usted hace, Señor. Gracias, Dios mío, por todas las cosas que usted nos provee cada día, Señor. Le adoramos, Padre, le adoramos, le adoramos, le adoramos, Señor. Gracias, Señor, por todo, Padre precioso. Bendito sea su nombre por toda la eternidad. Bendito sea su nombre, Dios mío. Bendito sea su nombre. Cada día le bendeciremos. Cada día levantarnos, abriremos nuestros labios. Cada día, Padre, miraremos hacia arriba, Señor, y le daremos gloria y honra, Padre, porque no hay otro Dios maravilloso como usted, Padre. Hay muchos que dicen ser dioses, pero no lo son, Señor bendito. Señor, en esta hora le pedimos por nuestro pastor José Noé Carvajal, Señor bendito, que usted siga, Padre bendito, protegiendo su vida, Dios mío, cuidando de él y de su familia, Padre precioso, bendito de la gloria. Que sea, Padre, su Santo Espíritu acampando alrededor cada día, Señor, porque su palabra dice que si sus instrumentos, sus ministros son llama de fuego, Padre bendito, en sus manos. Bendito Dios de la gloria. Bendiga esta iglesia, bendiga a todos los que ven por la televisión, por la radio, Dios mío, que están oyendo, Dios mío. Señor, le alabamos, le bendecimos, le glorificamos. Gracias, Dios. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, Espíritu Santo de Dios. Alábele, amado hermano, alábele, alábele, porque Él no está muerto, Él está vivo. Él no es de piedra, no es de yeso. Él está vivo. Él construyó los cielos y la tierra y le ha hecho a usted y a mí para que le demos alabanza. Para eso nos hizo el Señor. Oh, le alabamos, Señor. Gracias, Padre. Sí, Señor, te adoramos en esta noche. Te damos toda la gloria y toda la honra, Señor. Si no fuera por tu misericordia, ya estuviéramos perdidos. Oh, aleluya. Tu siervo David decía: hubiese desmayado si no creyese que veré las bondades de Jehová en la tierra de los vivientes. ¿Cuántos pueden reconocer que por la misericordia del Señor no hemos perecido, porque nunca decayeron sus misericordias? ¿Cuántos pueden decir amén en esta noche? ¿Cuántos pueden levantar sus manos y adorar al Padre de la gloria? Aquel que está sentado en su trono de poder y de gloria. Él es Padre de misericordias. Y por eso cantamos en esta noche y le adoramos, porque Él es digno. Oh, sí, Señor, hemos venido a adorarte. Padre de misericordias, muéstrate hoy a pues te quiero contemplar y adorar, adorar, adorar. Díselo. Padre de misericordia, muéstrate hoy a mí, pues te quiero contemplar y adorar, adorar, adorar.
quiero exaltar tu nombre. Te quiero adorar. Te quiero adorar. Porque solo tú eres Dios. Padre de misericordias, muéstrate hoy a mí, pues te quiero contemplar y adorar, adorar, adorar. Padre de misericordias, muéstrate hoy a mí, pues te quiero contemplar y adorar, adorar, adorar. Quiero contemplar Tu gloria y quiero exaltar tu nombre. te quiero adorar, Sí, Señor, sí, te Señor. quiero adorar, Porque solo tú eres Dios. Y quiero contemplar tu gloria, quiero exaltar tu nombre. Te quiero adorar. Te quiero adorar. Porque solo tú eres Dios. Sí, Señor. Queremos adorarte. Queremos exaltarte porque tú eres digno. No hay nadie como tú, Señor. No hay nadie. Solo tú eres digno de toda la gloria. No hay nadie como tú, Señor. Solo tú eres grande. ¿Por qué no levantas tus manos y lo confiesas como lo más grande que hay en tu vida? Aleluya. Cuán grande, cuán maravilloso es nuestro Dios. Dilo, Señor, Señor, eres grande más que los cielos, Señor, oh Señor, eres alto, eres alto, más que las nubes, que aún los cielos no pueden sostener, ni el espacio contenerme. Señor, eres grande, Señor.
lo será. Señor, Señor, es grande. Vamos aquí a la base. Grande y maravilloso Jehová. Eres alto, más que las nubes. levantamos nuestra voz y lo decimos, y aún los cielos no pueden sostenerte, ni el espacio contenerte. Señor, eres grande. Señor, eres grande, y por todas las edades lo será. Sí, Señor, y que aún los cielos no pueden sostenerte, ni el espacio contenerte. Señor, eres grande. Señor, tú eres grande, Señor, por todas las edades. Y por todas Las edades lo será. Oh, sí, Señor, te lo confesamos en esta noche, y aún los cielos no pueden sostenerte, sostenerte, ni el espacio contenerte. Señor, eres grande. Señor, díselo, Eres grande, por todas por todas las edades lo será. Dilo, lo sé. Póstrense los ángeles, adórenle los cielos, querubines, serafines, humíllense ante él. Mancebos y doncellas, los viejos y los niños, exalten al Creador, al Señor nuestro Dios. Lo sé, tú lo serás. Lo serás. Lo serás. Su presencia es maravillosa. Su presencia es exquisita, que enternece el corazón más duro que pueda haber. No hay corazón que pueda resistir a la presencia del Señor y no quebrantarse delante de nuestro Dios. Un Dios tan maravilloso, lleno de amor, lleno de sabiduría, lleno de entendimiento, lleno de ciencia, porque Él es la sabiduría, Él es el amor. Te adoramos, Señor.
exquisita presencia, presencia de Dios. Llena mi vida de tu amor, exquisita presencia de Dios. Llena mi vida, llénala de ti. Levantamos nuestra voz y se lo decimos. Llena mi vida, llénala de ti, llénala de ti, exquisita presencia, presencia de Dios. Oh, sí, Señor. Oh, Señor, llénala de ti, exquisita presencia de Dios. Exquisita presencia, presencia de Dios. Llena mi vida de tu amor, exquisita presencia de Dios. Llena mi vida, llénala de ti. Levantamos nuestra voz. Llénala de ti, exquisita presencia de Dios, de Dios. Llena mi vida, oh Señor, llénala de ti, exquisita presencia de Dios. Presencia de Dios. Una vez más, dilo una vez más. Llena mi vida, Señor, llénala de ti, Llénala de ti, exquisita presencia de Dios, presencia de Dios.
presencia de Dios. Levantamos un cántico de adoración a la presencia del Señor. Oh, presencia del Señor, presencia del Señor. Llévanos presencia, inunda todo de tu gloria, de tu amor, de tu unción, de tu gracia, tu poder, tu inspiración. Presencia de Dios, presencia de Dios, presencia de Dios, presencia de Dios. La presencia del Señor está aquí. Te adoramos, te exaltamos, Señor. Te bendecimos, te exaltamos. Qué maravillosa es tu presencia, Señor. Puede darle un momento de adoración al Señor en esta noche. Aleluya. ¿Qué palabras tienes en tu corazón en esta noche que puedes decirle al Señor? Si el Señor ha hecho algo por tu vida, ¿por qué no levantas tus manos y te olvidas un momento de lo que ha pasado en el día? ¿Por qué no te olvidas un momento del que está a tu lado y descansas en la presencia del Señor? Su palabra dice: echa tu carga sobre Jehová y Él te sustentará. Oh, Santo. Por eso David decía: bienaventurados, oh Jehová, los que en ti confían. Oh, son bienaventurados los que confían en ti, Señor. Oh, así es. Oh, Santo. Deja que el Espíritu Santo fluya en ti. Oh, porque tantas tormentas, tantas tribulaciones, tantas cargas, tantos problemas que han llegado a ti. Y finalmente, mi hermano, has llegado a la casa de Dios. Finalmente has llegado a hablar con el Maestro. Oh, finalmente has llegado aquí en este lugar para que el Rey escuche tu causa. Oh, ¿qué vas a hacer tú para que el Rey atienda tu causa? Oh, ¿qué palabras le vas a decir a tu Señor para que Él escuche tu causa? Yo no sé por qué tú estás pasando. Yo no sé si tú te sientes solo, si tú te sientes sola. Oh, pero el Espíritu Santo está aquí para consolarte en esta tarde. El Espíritu Santo está aquí. Oh, y hoy le decimos: exquisita presencia, ven. Oh, exquisita presencia, ven y a la mi ser. Oh, díselo al Señor: exquisita presencia y a la mi ser. Porque yo estoy necesitada de esa presencia. Oh, yo necesito esa presencia. Porque la presencia de Dios es algo que yo no puedo vivir sin ella. O es una necesidad. Necesitamos estar en su presencia. Necesitamos estar en su presencia. Su presencia es aliento de vida. Oh, su presencia es descanso para vuestras almas. Oh, aleluya. Oh, solamente cierra tus ojos.
Oh, tal vez tu comunión con Dios no ha sido íntima como era antes. Hoy en esta tarde Él quiere hablar contigo, mi hermano. Él quiere hablar contigo. Él te estaba esperando para que tú vinieras a los pies de Él. Él te estaba esperando. Ahora habla con Él, porque su palabra dice: venid a mí todos los que estéis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Cuéntale lo que tú sientes, porque el Espíritu Santo ya está aquí. Oh, el Espíritu Santo ya ha llegado. Eso es, levanta tu clamor, porque hoy en esta tarde Él quiere escuchar tu gemir. Así como le digo a Jeremías: Jeremías, clama a mí, yo te responderé. Clama. El Señor quiere escuchar tu clamor. El Señor quiere escuchar tu alabanza. Oh, así es. Deja que el Espíritu Santo se mueva. Deja que el Espíritu Santo sane tu interior, que fluya como ríos de agua viva. Oh, así es, Espíritu Santo, ven. Oh, Espíritu Santo, ven y lléname. Oh, amaya su amor. Ay, amaya su amor. Espíritu Santo, ven. Oh, su amor. Espíritu Santo, ven. Oh, ven y llena nuestro interior. Ven y llena nuestra alma. Y amaya su amor. Oh, Espíritu Santo, ven. Ven y llena este lugar. Oh, llena cada vida, llena cada corazón. Oh, amaya su amor. Amaya su. Oh, la gloria es tuya. Oh, la gloria es tuya, Espíritu Santo. Y amaya. La gloria es tuya, Espíritu Santo. Oh, es que en la presencia de Dios no hay enfermedad, no hay tristeza. En la presencia de Dios hay paz, hay descanso para tu alma. Oh, eso es. Oh, exquisita presencia de Dios. Oh, no te vayas de este lugar, quédate con nosotros. Oh, Espíritu Santo, no te vayas de este lugar, quédate con nosotros. Oh, sí, gracias, Jesús. Eso es. El Espíritu Santo se mueve en una manera apacible. El Espíritu Santo se mueve con tranquilidad y te llena de paz. Sana tus heridas interiores. Esas heridas que nadie conoce, solamente Dios las sana. Oh, ya llegó el sanador, ya llegó el consolador, ya está aquí. Ya está aquí y quiere hablar contigo. Oh, así es. Porque dice la palabra del Señor que a la presencia de Jehová tiembla la tierra. Oh, Jehová está en su monte santo. Jehová está aquí. Ya llegó el Maestro. Oh, mi hermano, cuando esa mujer con flujo de sangre vio al Maestro y oyó
que Jesús iba pasando por su ciudad, ella hizo todo lo posible para llegar al maestro, sabiendo que no era digna, sabiendo que no era santa para tocar al maestro, pero ella tuvo fe. Aunque había una gran multitud, ella luchó hasta llegar al maestro. Y yo no sé qué obstáculo te está deteniendo de llegar al maestro, pero lucha, pelea. Llega al maestro, porque aquí está. No te vayas de este lugar hasta que sientas su presencia. Oh, sí, Espíritu Santo. Te da lo que te llene. Te da lo que te consuele. Ese dolor, esas heridas, de ala que te sane. O de algo que te sane, mi hermano. Oh, sí, Espíritu Santo. Si es para el Señor, déselo más fuerte. Aleluya, gloria a Dios. Te adoramos, Señor. Te bendecimos, Padre amado. Eso es, eso es. Hoy nos vamos a gozar en la presencia del Señor, amén. Él está aquí en medio de nosotros. Yo no sé tú, pero yo siento la presencia del Señor en esta noche. ¿Cuántos se quieren gozar en la presencia del Señor? Eso es. ¿Cuántos se quieren gozar? Él está aquí, Él está aquí. Y donde el Espíritu de Dios está, ahí hay gozo. Donde Cristo pasa, algo sucede. Donde está el Espíritu de Dios, ahí hay libertad. Por eso nos vamos a gozar. Preparen los instrumentos, que la fiesta va a comenzar. Sí, Señor. Suenen sus trompetas delante del Rey Jehová. Preparen los instrumentos, porque la fiesta apenas va a comenzar. Suenen los panderos delante del Rey Jehová.
con gozo. Sí, Señor. Vamos a cantarlo. Por lo grande de su nombre, por la fuerza de su poder, por lo grande de su nombre, yo por siempre le alabaré. Cantaré de sus hazañas, de su gran poder, anunciaré tu nombre con gloria, y en tu nombre una fiesta yo haré. Y yo haré una fiesta, yo haré una fiesta en honor a Jehová. Y suena el pandero, suena la trompeta en honor a Jehová. Yo haré una fiesta, yo haré una fiesta en honor a Jehová. Suena el pandero, suena la trompeta en honor a Jehová. Alábale. Haz fiesta para Jehová. Gózate en su presencia. Sí, Señor. Porque Él es grande y poderoso. Por lo grande de su nombre, por la fuerza de su poder, por lo grande de su nombre. Dilo. Cantaré de tus hazañas, de tu gran poder, anunciaré tu nombre con gloria, en tu nombre una fiesta yo haré. Yo haré una fiesta, yo haré una fiesta en honor a Jehová. Y sonaré el pandero, sonaré el trompeta en honor a Jehová. Yo haré una fiesta, yo haré una fiesta en honor a Jehová. Sonaré el pandero, sonaré el trompeta en honor a Jehová. Sí, Señor. Alábale con gozo, porque Jehová es mi fortaleza. Aleluya. Alábale, alábale. Oh, aleluya. Y yo haré una fiesta a Jehová. Y sonaré un pandero a Jehová. Yo haré una fiesta a Jehová. Sonaré un pandero a Jehová. Aleluya. Sí, Señor. Con júbilo. Porque nuestro Rey vive. Porque Jehová es poderoso. Dilo, yo haré. Y yo haré una fiesta a Jehová. Sonaré un pandero a Jehová. Yo haré una fiesta a Jehová. Sonaré el pandero a Jehová. Hay poder en su nombre. Sí, Señor. Cuenta tu Dios que hace maravillas, dale poder a su pueblo. Gracias a Él conquistaron reinos. ¿Cómo? Fue cantando, otra vez gritando, acompañado de sonido de bocina. Fue cantando. Sí, Señor. ¿Cómo le llaman? Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero. Jehová de los ejércitos, le llaman guerrero. Cuéntame un Dios que es maravilla.
columna de fuego, nube en el desierto, ven y adoré. Columna de fuego, ¿cómo le llaman? Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos, le llaman guerrero. Sí, Señor. Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos, le llaman guerrero. Con júbilo. Sí, Señor. Hay victoria para su pueblo. Alábale con gozo. Aleluya. ¿Cómo le llaman? Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos, le llaman guerrero, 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 Jehová de los ejércitos, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos. Jehová es mi guerrero. Jehová es mi guerrero. Sí, Señor. Jehová es mi guerrero. Jehová es mi guerrero. Alabanza, pelea. Y danza y pandero yo daré. Y si la trompeta sonaré. Con fuerte altavoz yo gritaré. Jehová es mi guerrero. Jehová es mi guerrero. Y declaro. Jehová es mi guerrero. Aleluya. Jehová es mi guerrero. Alabanza te daré. Si no la veo, danza en papel yo daré. Si no la veo, si no la trompeta sonaré. Con fuerte y altavoz yo gritaré. ¿Cómo le llaman? Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero. Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos. Le llaman guerrero, le llaman guerrero, le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos. Le llaman guerrero, Jehová de los ejércitos. Sí, Señor. Alábale con victoria, con honor para Jehová. Aleluya. Él vive. Hay poder en su nombre. Hay victoria en Jehová. Porque Él es poderoso. Porque Él es victorioso. Vive. Los enemigos de Jehová, sus adversarios también son como el tamo. Los enemigos de Jehová, sí, Señor, sus adversarios también son como el tamo ante él. Pues Jehová es vencedor. Jehová es
decapitó a Dagón, cortándole las dos manos, lo redujo a vanidad y avergonzó a Baal y a todos sus profetas. Fue grande la victoria que Jehová nos dio. Jehová, Jehová, Jehová es vencedor. Jehová, Jehová, Jehová es vencedor. Los enemigos de Jehová Son tenidos por vanidad. sus adversarios son como el tamo. Los enemigos de Jehová, Son tenidos por vanidad. sí Señor, Sus adversarios también. son como el tamo ante él, pues Jehová es vencedor. Jehová, Es el Señor. Jehová es el Dios de los dioses. Decapitó a Dagón, Desde los filisteos. cortándole las dos manos, lo redujo a vanidad y avergonzó a Baal. A todos sus Fue grande la victoria de la victoria. que Jehová nos dio. Oh, Jehová, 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 Jehová. Aleluya. Jehová, Jehová, Jehová. En la presencia del Señor hay libertad. Libertad, libertad. En la presencia del Señor hay libertad, libertad, libertad. Aleluya. Libertad anunciada, la victoria de Cristo. Libertad anunciada, la victoria de Cristo. Dilo. En este lugar hay libertad, libertad, libertad para alabar. En la presencia del Señor hay